Jebret, burung kutilang, burung kenari. Ah, Di tengah-tengahnya di Cicarawo. Terus? Emang dia lagi hilang yang saya lagi cari. Nggak Enggak tahu dia taunya. Ada di Solo. Iya, gitu. Oh, Bukaan. Emang berarti. gimana itu bukaan? Iya. Serampang serimping. Buah melinjo jatuh di kali. Terus? Yang mungut Pak Haji. Jadinya? Lihat Bang Lamin lagi melongo. Ditarik-tarik kagak ada biji. Ya begitu. Emang. Sekarang kita cobain dia. Ini kita Dari pengen tahu nih. Hah? dari Beji naik ke Metro Mini. Cakep. Iya kan? Ya. Lanjut. Metro Mininya menuju ke Tanah Abang. Nah. Emang nggak punya bijinya dihabis tarik di mobil ini. Datang kemari, Bang. Ya, emang, Bang Lami, itu yang spontan-spontan itu yang bikin gitu. Coba, saya Iya. pengen denger nih. Bang Lamin Kagak bisa. Bang Lamin kan namanya sepukul dua pukul udah pernah ngikutin palang pintu. Lah. Dapet dong kira-kira. Nah, emang kagak bisa. Bukan kagak bisa, dia sebenarnya nggak mau dikeluarin. Kalau dia keluarin, mah kita pada kabur. Ya, iya. Bang Parlin itu kemarin cakep banget di grup. Lah, Ya. iya. Lah cuma kalau ngeluarin ambrak-ambrakan, Bang. Emang iya. Nah, sekarang nggak perlu dikeluarin. Emang ada Aduh. apa? Aduh. Saya mah kalau palang pintu nih, kalau buat ngebaca saya paling juara, bener. Wah, iya. Cuma saya belum dapat ilmunya gitu doang. Kalau buat asal goblek saya bisa. Iya. Gitu. Tapi yang benernya nggak bisa. Yang benernya nggak bisa. Yang kuatan apa ngomong? Bisa. Jadi kita emang kita manggil dia kayak orang baru datang dari kampung. Ngomongnya malu, berwibaya, berwibawa. Iya. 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 Ya, lu pelan banget. Sok Iya. gaya. Dia ngomongnya di kalem-kalemin, padahal mah ember. Aslinya, aslinya nih kayak ini apa namanya? Bencong baru jadi yang keluar dari salon. Iya, lemah lembut. Iya, lemah lembut. Lemah lembut. Orang pengen- Asal udah kelamaan aja ngegas. Nah, iya, orang pengen ngeliat dia tuh lebih ini apa namanya? Kayak pendatang apa, sinetron pendatang baru. Kalem, Ah, kalem, kalem. Iya. Ya. Lah, emang. Lah, Ya. coba, coba. Lah, Coba dah, Parlin dia aja coba Parlin. dia belum ngomong aja udah ketawain ya. Dia mau punchline katanya. Punchline apa? Nunggu, nunggu ntar lu. Ntar gua keluarin. Ya, dia mah patah-patahannya itu. Iya, dia mah keluar ilmunya malam. Iya. Lu apa? Keliling kagak pakai baju. Buka pintu dikit, dikit, dikit. Tembok orang digini gesek, gesek. Ini ketiduran. Kagak ada yang bangunin. Lagi begini begini aja. Ya, Enggak maning lihat. Itu ngasih Ami ngapain sih? Keburu digetokin orang. Bininya kagak tahu. Ya, begitu Amin. Jadi kalau di Ada. podcast itu jangan bikin ini jadi bikin lawakan. Bang Amin harus maju. Kalau begitu aja masih tinggal terus. Ya, Ini yang buka pintu gini. hancur. Ayah, ayah. Kata Mali, eh itu laki-laki. Laki lu lagi digebukin orang. Iya, lagi. Aduh, aduh, Aduh. aduh. Try. Eh, kepala gue sakit gara-gara lu, Ben. Aduh. Jadi kita bikin konten itu begitu aja. Iya. Nanti yang kerja keras adalah tim pengedit. Nah, kan dia kesel nih, gua gak bakal edit. Gua dikata-katain mulu. Ada, tapi hasil dari podcast yang lebih Buset. bagus itu emang Sakit pinggang, Ben, udah, Ben. pengedit. Aduh, sakit pinggang, Ben, gua. Rahang pada sakit. Makanya Iya, di bener. podcastnya gajinya paling mahal. Editor. Gimana lawakan itu berisi Aduh. gitu, dia ngambil punchline-punchline gimana Iya, gitu. Itu iya. paling jago sebenarnya. Cuman kalau buat ngutarain di podcast belum tentu. Iya. Dia jago di balik layar. Kayak film sayong gitu di balik layar. Yang romanya ngomong udah doyok. Bahaya ya, bahaya. Orang mulutnya belum goyang udah ngomong. Lanjut. Silakan, Pak. Komen apa, Pak? Iya dong. Tadi Iya kita dong. mulai dari pantun. Nah, udah. Sekarang Komen. ngomongin pantun. Ya, tadi kan udah dibully. Nah, pantun pembukaan gimana caranya? Kagak bisa. Ya, kagak bisa. Kali dah. Lah gua pohon nanas di kebun kacang. Nah, Cakep. Petani nyiramnya pakai tanah. Nah, tadinya bego. Nyiram mah pakai air, bukan pakai tanah. Bener, tapi bener nih. Dia nyiram pakai tanah bener. Iya. Padahal boleh aja. Nah, boleh. Si Benny lagi sakit panas. Iya, terus? Bisa. Emaknya ngurak-ngurak. Ya, lah begitu. Lah, Kali itu kalau pantun mah yang penting ada sampirannya. Nah, gitu ya. Intinya. Oh gitu. Ya, terus lanjut bagaimana bagaimana Tadi tadi? sampai mana? Petani nyiram Itu. tanah. Nih, petani nyiram Petani tanah. nyiram pakai tanah. Nah, cari dah tuh. Si Benny Iyalah. dicari-cari kemana kan gitu. Yang nyari mah enak. Ya, baca sendiri. Ya. Aduh, Bang Lamin abis dah malam ini Bang Lamin. Gua kagak bisa kalau pantun emang.